Chinland Post thazaang a kan petu hotu nu le pa kan cungah lunglawmnak tampi ka nei. Tu hi CACC GS Reverend Dr. Za That interview kan rak tuahnak caan si lai. Hi a hmasa bik ah a konglam te na va kan chim hmasa kho hnga maw? Eh, si kan chim khawh ko la. A tawinak tein ka chim si ahcun ka min cu Zathat ka si le ka chuahnak Salen ka si. Thantlang ah ka nu le ka pa nih an rak kan ṭhialpi ve i Thantlang khua kan sa. Thantlang Baptist Church member in kan ṭhang i Thantlang Baptist Church ah thonghnih le kum khat in pastor ṭuan kai thawk i thonghnih le 12 in TABC GS ah ka lut ve i Thantlang Baptist Church nih zunghmun sangah Khrihfabu pakhat inn dang a chuahter i Thantlang Centenary Baptist Church tiah an ti i cuka ahcun atu hi pastor ka ṭuan. TABC ziat kum ruk ka ṭuan hnuah thonghnih le kum 18 April ni khat in CACC ah ka hung lut ve i nihin tiang hi CACC ziat dirhmun in rian a ṭuan cuahmahmi cu ka si ve. Atu i CACC nan rianṭuannak kong le zeitindah nan rak thawk ning ka ti lai cu mu zeitindah zong hi CACC a nun khawh ding tiangin chungtel Khrihfabu zong siseh association zong siseh zeitindah hihi na kalpi cuahmah a si? CACC hi 1988 ah CCLST in kan pa le hruainak in an rak dirh. Cu lio caan ahcun association panga lawng an rak si i cu lio caan ahcun HBA le TABC le CBA le ZBA le MBA association panga hmunkhat te an rak i funtom i an rak thawkmi si. CCLS tiin an rak thawk. I 1994 BM meeting in CACC tiah a min an rak thlen. An rak dirhnak a sullam taktak cu Kawl nih Laimi cu ukmi le hruaimi kan si tikah kan holh kan ca kha sianginn ah cawnnak nawl an rak kan pe ti lo i cu tikah cun kan holh kan ca kan nunphung kha nikhat hnu nikhat in a lo tlau cuahmah i a tlau than i la te ti phan ah kan pale hna nih cun CCLS Chin Christian Literature Society tiah an rak thawkmi a si i cucaah cun an rak thawknak hramthawk tein CACC nih a dirpimi cu kan holh, kan ca, kan nunphung kilvennak le ṭhanchoter kha ai hmaithlakmi si i kan holh, kan ca, kan nunphung kan van ti tikah a biapi taktak in a ṭuanmi pakhat cu Baibal cauk dongcat loin chuah peng le hla cauk dongcat loin chuah peng le cun church school cawn dingmi textbook dongcat loin chuah peng le cun Laica in ṭialmi cauk tampi in chuah khawh kha CACC nih a kalpimi le nihin ni tiang a ṭuan cuahmahmi cu a si. Hi CACC ah hin atu lio ah hin department pali bantukin a um nain pakhat cu CCU khi si anih khi separate body amah dang tein kan umter i a dang pathum cu Literature and Publication Department cun a pahnihnak ah Art and Culture Department, a pathumnak ah Education and Development Department, department pathum kan nei i cu department ahcun secretary pakhat cio hruaitu kan nei i anmah le an department he ai pehtlaimi rian ṭhanchonak kha an pathum in an ṭuan ciomi cu a si. Cun CCU zong cu department in a um lo nain CACC nih a dirhmi a ngeihmi sianginn pakhat a si caah CCU a ṭhancho khawhnak hnga ding caah khin CACC ramchung Khrihfabu le CACC he ai pehtlaimi Khrihfabu paoh nih 1.5% kha CCU ah a pek i cu phaisa a pekmi cun CCU khi a nungmi si. Cu bantuk cun CACC zong kha Khrihfabu kip nih 1.5% an kan pekmi chungin kannih hi rian a ṭuanmi le a cawlcangmi kan si ve. I ka van peh rih ko si ahcun CACC ahhin atu lio ah hin Baptist Khrihfabu in kan chim si ahcun association 16 le local church panga in ram chungah ai telmi le hmunkhat i rian a ṭuanmi kan si. Cun ramleng Khrihfabu in contribution a kan pe vemi, fee a kan pe vemi hi nikum tiang ahcun Khrihfabu 42 an si. Khrihfabu 42 ka timi ah hin America, Australia, Europe, Japan, Korea, Singapore, Malaysia khai ummi Laimi vialte Khrihfabu dihlak chungin nikum tiangah sawm Khrihfabu 42 hi CACC rianṭuannak ah ai tel vemi an si. A tangmi Khrihfabu paohpaoh khi ramleng khi CACC rianṭuannak ah an i tel kho rih lo kan ti lai cu. Cu pinah cun India ram Lawngtlai myone i a ummi khi LEKBK tiah an i au i Lairam Isua Khrista Baptist Kohhran an i ti. An dihlak in CAC chungtel ah an i tel. Cun Bangladesh i a ummi Lai Bawm kan unau hna khi Bangladesh ram ah khuasawm sarih hrawnghrang an ummi cucu minung inn thong 17 inn thong 18 hrawng an ummi cucu an dihlak in CAC member ah an lut ve. Cun Laitlang ah hin Khrihfabu dang in UPC, Methodist, Press mai hi kanmah CAC chungtel an si ve. A dang Khrihfabu paohpaoh kan chungtel ah an lut lo. A dang organization tahchunhnak ah CFB ti bantuk cu khawh cun Love and Action Ministry, LKBK, Lai Khrihfa Caṭialtu Phu ti bantuk kha CACC ah pehtlaihnak fund te kha an pek ve i cuticun CACC hmunkhat ah rian kan ṭuan i nihin ah hin a minung in kan i rel a si ahcun CAC chungtel paohpaoh hi sing hnih renglo kan um tiin kan tuak. CACC chungtel sinak ah khin association le Khrihfabu pumpak zong ta duh nga ma zei bantuk CACC chungtel van si khawh ve nak caah maw zeidah nanmah lei criteria ummi um maw? Si hlan rak thok ka lio ahcun CACC kha mi ning hngal hna seh, thei hna seh, ṭhangcho seh tiin rak duh caah pumpak member tiangin rak cohlan a si nain nihin ni ahcun pumpak kan cohlang ti lo. I kum fatin te CACC nih tukmi phaisa ning tein kan pek ve ko lai tiah a fek fuanmi rianṭuannak bu cu CACC chungtel ah an hin ni tiang cohlan an si ko. CACC ah hin teh biaknak domination ka ti lai ti fa bu i thlei dan in mah bu cu duh nga lo ti bantuk um maw, zei bantuk kanmah nanmah nan policy um maw? CACC cu Laiholh a hmangmi hmunkhat te rianṭuannak bu a si bantukin Laiholh a hmangmi Khrihfabu paohpaoh thleidannak zeihmanh a um loin zei Khrihfabu paoh CACC ah kan hong lut ve lai i rian kan ṭuanṭi lai an ti si ahcun a zungzal lunglawm tein CAC nih a cohlan pengmi a si. Atu cheukhat nih an chim ṭheo i hika CACC hi caholh le nunphung lei kalpi mi biaknak lei kalpi lo in maw ti a kalpi ti khi a chimmi zong kan um tawn i nanmah lei nih teh caholh le nunphung kan kal nan kalpi mi cungah maw biaknak he zeitindah aa thle aa dan ruangah maw mah cu an chim maw, zeitindah nang na hmuh ning? Si mah kha zapi nih an fiang tawn lo i CACC cu biaknak kalpi loin caholh le nunphung lawng an kalpi tiah an kan ti tawnmi hi an fian lo ca le an theihthiam lo ca tu a si. CACC cu a hrampi biaknak kha a si i cun a rianṭuannak zong Khrihfabu nih a dirhṭhomi a si bantukin biaknak ah number pakhatnak ah kan herh bikmi cu Baibal ca a si. Cu Baibal ca cu zeitluk tam in dah kan chuah khawh lai i member kip sinah zeitluk tam dah a phenh khawh lai, an rel khawh lai timi kha CACC a hmuitinh taktak le a rianṭuannak pakhat ai telmi cu a si. Cu pinah Khrihfa hlabu dongcat loin chuah i Pathian biaknak ding ca i saknak ding caah Khrihfa hlabu kha dongcat loin kan chuah pengmi cu a si. Cun Christian education a biapi taktakmi kan fale cha school cawn dingmi textbook cawn dingmi kha zeitindah kan ṭhatter lai i zeitindah tampi kan chuah khawh lai i kan fale hna nih hi Sunday school, church school an cawnnak thawngin Khrihfa sinak kha an nun ah a fehfuan khawh lai an a ṭhanpi khawh lai timi kha CACC nih biatak tein a ṭuan i a tuahmi si. Tahchunhnak pakhat ka chim si ahcun nikum ah church school cawn dingmi workbook kum khat chung kan tawlrel i kan tuah tikah Pathian nih a kan zaangfah i cu kan tuahmi te cu a ṭha tuk tiah Chin Baptist Convention nih copyright tiang a kan hal i cu kan tuahmi cu kannih cu miphun ca biarian ṭuanmi kan si cu kan ti le CBC zong copyright kan pek hna. Cu tiang cun biaknak ah hin zeitluk in dah kan fehfuan lai tiah CACC rian a ṭuantu ka si. Atu tiang i CCC rianṭuannak caholh lei rianṭuannak he pehtlai in Matupi, Kanpalet a cheukhat anmah Paletwa tiang in rian nan ṭuan tiah kan theih tikah mu. Si. Hi nan rianṭuannak kong khi anmah lei halnak in ma nan va kalmi maw si maw zeitin dah Laiholh cawnnak hna Kanpalet hna an tuah ti kan theih tikah khan mu. Si. Hika lei rian nan ṭuannak thlanglei Laitlang rian nan ṭuannak kong te nan chim lo tu. Si. Atu ka chim bantuk khan CACC ah hin member ah hong lut u ti ahohmanh kan sawm hna lo. Anmah lungtho te tu in CACC ah chungtel si kan duh ko a timi paohpaoh kha kan cohlan hna caah Palewa zong nih kan duh ve an ti, Kanpetlet zong nih kan duh ve an ti, cun Mindat le cheukhat zong nih kan duh ve an ti caah a duhmi paohpaoh cu CACC member ah kan cohlan hna i nihin ni ah kanmah he rianṭuan ṭi hawi ah hmunkhat te ah kan ṭhu kan dir hna i atu lio ah hin Paletwa myone chung Sami area a ummi khua 23 ah Laica kan cawng. Cu zong cu Likhang timi an si i anmah zong an holh te an nei ve, an ca te an nei ve. Sihmanhsehlaw Laica thiam kan duh an ti ve caah textbook kha bia dual textbook tiah kan ti ko i a tawinak tein anmah ca kan ṭial, Laica kan ṭial ve i cutete cun sianginn ah kan cawnter hna, kan cawngṭi. I cu zong cu kanmah nih cawng u tiah fialnak pakhat hmanh um loin Hakha cu Myodaw a si caah Hakha kan hong panh tik i Laiholh a pelpawi tal kan thiam lo si ahcun Hakha kan hon tikah kan si kho lo. Cucaah cun Hakha cu Myodaw a si bantukin Laiholh cu kan thiam a hau ko tiah anmah nih ṭha tein hong kan cawnpiak ko tiah an ti hnu hna ah anmah i ca le nunphung committee he ṭha tein tonnak le biaruahnak le ceihnak kan neih hnu ah kan va cawntermi hna si. Kan cawnṭimi ka si. Cun atu zongah Palewa myone ṭhiamṭhiam Sami area ummi Kanese khuami timi nih cawn kan duh ve an ti i atu kan chim bantuk tein Hakha kan phanh tikah Laiholh thiam lo a si kho bak lo kan har tuk an ti ruangah anmah ca le nunphung committee he ṭha tein i ceihmainak kan neih hnu ah khua 36 kan si an ti i sihmanhsehlaw a cheu khua cu a fat tuk caah khuazei kan cawn khawh lai cu kan fiang rih lo nain anmah nih ṭha te halnak an neih hnu ah atu ah hin semi ah TOT training kan pek hna i kan lim cun Laica le anmah kan i se khuami ca kha komh in dual buk ṭhiamṭhiam cun Laica cawnnak kha a thawk ding kan si. Cu zong cu hneknak pakhat um loin anmah nih ṭha te halnak in kan thawkmi si ko timi te kha zapi theih in cucu fianter ka duhmi si. Kanpalet le a dangdang Matupi lei nizan nai zong kha Zotung nih kanmah area hmanh Lai bata bantuk cawn ngah lo ti bantuk mu. Matu lei zong nih thawng kan theih tikah zei ruangah dah mah bantuk khan anmah lei nih caan chuak hnga cozah lei zong nih cawng u ti bantuk hna um sual maw tiah na theihmi um maw? Kha kong he pehtlai in tampi ka thei lo. Sihmanhsehlaw Matupi kan hawile cheukhat nih telephone in an kan chawnhnak a si ahcun Hluttaw nih Hakha myone le Thantlang myone le Matupi myone cu hlanlio zongah Laica hmunkhat te a cawngṭimi nan si caah Laica hi nan cawn a ṭha lo maw tiah hlawtdaw nih an ceihmi kha khika hmun i a va phak tikah zei kan ti lai hlawtdaw i an cahmi hna an chimmi hna zong kha fak deuh in an theih khawh zong a si men tiah ka zumh. Le cucaah cun kha hlawtdaw nih Laiholh nan cawn ah a ṭha maw tiah an timi hna kha annih nih nan cawn hrim lai tiah an kan ti tiah an ruah zong si kho men tiah ka ruah. I zeihmanh kha kong kha kei fiang ka thei ve lo i ca an chuahmi ka rel ve tikah keimah zong ka lau ve ko i zeiti set in dah hi ca an chuah timi tu khu cu keimah lei kap in fianter khawhnak zeihmanh ka ngeihmi um lo. Matupi le Razua lei Kanpalet Mindat hrawng ah tel atu ṭhal zong ah Laica cawnnak program nan neimi um maw? Cu zeitindah nan cawn ning ti bantuk? Laica cawnnak kan nei lo. Program zong kan nei lo. Sihmanhsehlaw kannih cu Khrihfabu hrambunh in CACC cu rianṭuan rimi kan si caah tahchunhnak ka chim si ahcun MABC nih cun ṭhal ah siangkhar ah Khrihfabu hrambunh in Laica cawn kan duh ve tiah tahchunhnak ah nikum ah via nan kan bawm kho lai maw an ti tikah zeimawzat te kan bawmh hna i anmah le an si khawh tawk te khan Khrihfabu tu ah khan Laica a cawngmi a cheukhat Khrihfabu cu an um ve. Kanmah nih Laica cawng uh timi cu kaa khat hmanh atu tiang ahcun chimnak kan nei hna lo. Anmah le kam tu in cawn kan duh ko dakaw tiah halnak an tuah si ahcun kan ti khawh tawk Laica cawnnak ding caah phaisa tu kan bawmh hna i khate khan Khrihfabu hrambunh tu in Laica a cawngmi Khrihfabu pahnih thum cu an um ve ko. Atu tiang ah hin teh Laica cachimtu saya pazei hrawng dah CCC nih TOT nan pekmi hna ti cozah nih a van a van lakmi hna a lak rih lomi hna zong zei hrawng dah TOT nan pek cang hna saya ṭuan ding in mah teh atu hi cozah nih tlang kanmah i Laitlang ah hin hawl tampi cawnnak nawl an pek tikah khan mu. Si. Mah hi ṭhatnak lei na chuahpi lai maw? Harnak lei dah chuahpi lai? Hi hmailei i lungrualnak ca dawn khan tu hna si sual hnga maw? Nang na hmuh ning zeitin dah na ruah? Si. Kanmah nih TOT kan pekmi hna hi Thantlang myo nih ah hin vei ah zalei rang lo an si. Cun Hakha myo nih ah hin zathum fai an si. Cun Kankaw ah hin 70 reng lo an si. Kalaymyo ah hin 60 reng lo an si. I cu vialte cu kanmah CACC nih Laica an chimh tik i an thiamnak hnga ding caah saya sayamah TOT kan pekmi hna kan si. I kha kan pekmi hna chung khan atu hin cozah nih zeizat dah rian a pek cang hna timi hi cu fiangfai in kan hngal kho rih lo. I sihmanhsehlaw atu tiang an pekmi hna kan zoh tikah hin 156 hi cu an lonh cang rua tiah Kankaw lei siseh, Kalaymyo lei siseh, TOT kan pekmi hna chungin Thantlang Hakha 150 reng lo hi cu rian an pek cang rua hna tiah kan tuak ning cu a si. Cun mah le ruahnak cio chim kha si ko i Vawleicung ah hin rian kan ṭuan tikah hin a zei paoh hi a ṭha thlu ti hi a rak har ngai i kam khat lei a rak ṭhat ahhin kam khat lei hi hnur pah hei ti bantukin thi hi a kal lengmang caah kan holh le kan ca tete kan van cawn cio i kan thiam cio tikah hin zei kan ti lai kanmah le kan umnak hmun le hma i kan sinak te kha a dirkamhtu le a ṭhawntertu cu a rak si le ṭha ngaingai. I kam khat lei cun kha kan holh le kan ca te kha kan van dirpi cio tikah Laimi kan lung kan i khahnak ding caah le Laimi holh pakhat kan i hrawm khawhnak hnga ding caah cun dawntu cu a si ko a si ko lo hlah maw ti hi cu khua ka ruah caan cu um pah ngai ve ko. I a ṭhatnak a chiatnak timi tu hi cu atu hi kan van i sual sarok lingpi si caah vei belen tuah awk ahcun atu lio ahcun a har pah ko rih tiah ka ruah. Hi kanmah Chinlung rualnak ah hin tlang zatlang holh asiloah zeital zeital in kan cawlcang ah hin kan i lungrual lai ti khi ruah a si. Zatlang holh kong ah hin tampi hi kan buai ka ti lai cutin. Si. Hi kanmah Lai holh hi teh zatlang holh sinak ding caah hin zeitluk in dah nan cuanh chung khawhmi nan tuak pah zong mi zong um maw zeitindah hmailei khuapi kanmah i Chin Pyine Myoto holh zong si tikah hin maw? Si. Zeitluk in dah atu tiang ah hin nan cawlcangh ning si? CACC lei kap in cun holh kan timi cu a sensitive tuk caah hin atu kan chim ka si. Cucaah cun zalong tein mah serem ning tein i kal ko selaw CACC tu hi cu kanmah Laiholh Laica a lohlonak ding caah a hram kan rak thawknak chen te ka si ko i kha kan thawknak chen te tu kha kalpi ve ko i CACC i a policy cu holh dang hrawh kha ai timhmi si lo i holh ṭengnge hrawh kha ai timhmi si loin holh ṭengnge tete zong kha kan va si khawh si ahcun va dirkamh i va bawmh i kha hna rianṭuannak i thazaang a pe khotu si kha CAC cun ai timh pengmi cu a si. I khate kha an theithiam tawn lo i CACC hi holh dang hrawhpiak an kan tim tiah an kan ruah sual tawn. Khakha si lo. Zeitindah kan bawmhchanh khawh hna lai i kan dirkamh hna lai i kha cung tu khan zeitindah Lai holh an thiam chih khawh lai timi tu hi CACC zong nih cun nihin tiang a kalpimi cu a si. Cun Laimi nih holh pakhat kan i hrawm khawh nakhnga ding caah ti hi cu kan pale chan cun pei mifim mi nih an rak tuak lengmang le nihin tiang an tuak khawh lo cu i hmailei zong ah hi kong hi cu a tuak a har ngai lai ti ka ruah. Sihmanhsehlaw keimah nih ka ruah khawh tawkmi pakhat um ve mi cu Hakha cu Chin State capital pakhat a si i kan myuraw pakhat a si caah hin keimah nih cun kan cozah nih hin Hakha ah hin Laimi vialte hi hmunhma kan sersiam piak hna selaw a duhmi paohpaoh hi Hakha ah hong phan uh tiah hmunhma hong kan pe dih hna selaw Hakha hi minung a tam khawh chung kan tam i minung hi Laimi hi tahchunhnak ah sing nga va um selaw Hakha in sing hnih le cheu hna um selaw cu tikah cun Hakha holh hi Lai holh hi Laimi kan hrawm khawhmi holh a cang ko lai ti hi kei cu ka chunmang ka manhmi a ṭha bikmi si. Cucaah cun Hakha i a ummi Hakha neitu vialte zong nih hin an vawlei hi kan sianh bak hna seh. Cun cozah zong nih hin vawlei hi hmunhma hi ṭha tein kan sersiam piak hna selaw Laimi a duhmi paohpaoh Hakha rak ṭhu dir u, hmunhma kan in pek hna lai tiah olzaang tein hmunhma hi kan pe hna selaw Hakha in minung hi a tam khawh chung in tam u selaw cucu Laiholh hi Laimi dihlak nih kan thiammi holh ah a cang ko lai ti hi kei tu cu chunmang ka manh khawhmi ma tete cu si ve. Hi atu hi Chin Convention Center Hakha sak CACC ram chungah hin CACC nih tlangtla in van sak ding timhtuah cuahmah si tiah kan thei. Si. Hi ramchung ramleng a ummi zeitluk in dah nan i bawm i zei hi nan sak dingmi hi zeidah nan i tinh bikmi si, zeitiang khi dah nan ruah chihmi um timi nan kan chim kho lo ka duh ngai. Si. Chin Convention Center hi Hakha sak siselaw Hakha zong dawhter seh, cun Laimi dihlak nih ṭhahnem ngai le santlai ngai in hmang u si tiah chunmang a manhtu cu CBC USA hin a si. CBC USA nih chunmang an manhnak a chan zong cu 2015 ah Hakha zatlak puicimhnak khuarawknak fak piin kan tong i cucaah cun 2015 Hakha a rawkmi hngalh camcinnak ah le philhnak ding ca zongah ti khuaruahnak pahnih he convention center hi i sa selaw cucu Laimi dihlak kan i hrawmmi si selaw phaisa zong a saknak a dihmi hi Laimi dihlak vawleicung ummi nih kanmah le kan si khawh tawk tein tho cio selaw i sa u si ti hi saduhthahnak le biafunnak a donghnak kan neihmi cu si. Hi inn hi Pathian nih kan saduhthah tlam a tlinter i kan va sak khawh kan va lim khawh te ahcun biaknak ca zong ah si ko seh, mah cun ramkhel ca zong ah si ko seh, cun luhmu phuaisi ca zong ah si ko seh, a herhnak poah zeizawn poah i hmang kho dih seh ti kha saduh kan thahmi cu si. Hi hi convention center hi a chungah minung 2450 an tlum lai i a leng ah hin minung 2500 renglo an ṭhu kho lai i minung 5000 nih i pumhkhawmh khawhnak siseh ti hi saduh kan thahmi si. Hi convention center saknak ding caah CACC cu hmunhma nei lo caah HCMF nih khi hmun khi an kan hlenh i HCM a cung zongah kan lung ai lawm tu hi langhter kan duh i a inn a tawlretu hi cu CACC hruainak in a si lai i a saknak a tawlretu zong kha CAC hruainak an si lai i a vawlei tu hi cu HCM ta si peng lai ti zong kha vawlei cung lai mi dihlak kan theih awk khan ka hon duh ta fawn i atu ah hin innkil lung cu kan chiah cang nain Hakha cu ti zong a har tuk caah ṭhal i rianṭuan van onnak ding ah khan harsatnak kan tong deuh lai ti zong kan van phang i tender hi a ra laimi April thla in kan auh lai i June thla in cun inn hi sak khawh kha thok khawh kha kan i zuam lai i kum thum maw kum li maw hi inn saknak ding ca hin kan rau te ko lai dah tiah ka ruah. Kan budget hi fiangfai cun kan hngal lo nain Ting thong 30 hrawng hrawng hai cu a dih kho men tiah kan ruah. Hi cun atu i ICC YC kan ti maw International Chin Christian Youth Conference tuah ding mi kha Si. Thantlang ah tuah nan tim tiah kan theih i zeitin dah mah cun CACC Music Festival nan ti maw a min ka philh. Si, si ko si ko Music Festival. Si si mah ka kom in tuah ding nan nan tim rua. Si. Mah kong te kha zeitin dah va kan chim kho ma ka duh. Si, ICCYC hi a voikhatnak kha Lawngtlai ah rak tuah a si. Kan rak i nuam ngaingai. Cun Lawngtlai lei zongah Lai sinak in a tlau cang tiah kan ruahmi hna man kha kha ICCYC conference pi kan van tuahnak nih khan Lawngtlai zongah Laiholh thlarau a tlakter an ti i anmah zong an lawm tuk. Cun Laimi sinak ai thei ti lomi hmanh kha Laimi kan si tiah an ti i khatakhan minung tampi khan khan Laimi kan funtom i a vawi hnihnak zong Lawngtlai tuah ṭhan ding tiah kan ti ko nain ramdang le ramdang kan si tikah tipi nih a kan den i kha tipi kha hlei kan donh khawh rih lo caah i pehtlaihnak a har caah a zei si paoh zongah Thantlang ah tuah si ṭhan ko seh ti kha committee nih an ceih ṭhan i Thantlang ah khan CACC Music Festival tuah timh ciami a rak um caah a dang tein tuah awk ṭhat ti lo caah hmunkhat tu ah fonh in a ni tu kha CACC Music Festival le ICCYC timi tu kha a ni tu kha kan van den deuh vak lai i hmunkhat ah kan fonh lai i kan tuah lai ti kha atu tiang i saduh kan thahmi le atu tiang kan kal cuahmahmi a si. Lawngtlai lei kan Lai unau pawl teh zeitluk in dah atu Lai holh cawnnak kong zong siseh ti kan nunphung kong zong siseh zeitluk in dah atu tiang nikum nan tuahmi zoh in zei dirhmun dah an si ke hmailei tampi rianṭuanṭinak ah nan saduhthahmi zeidah um? Si, ruahchannak kan ngei ngaingai. A luan ciami caan ah kan Baibal hi Kawl holh tam deuh ai cawh caah kan rel kho lo i kanmah tein Baibal hi kan leh ve lai ti an ti i keimah zong nih India Bible Society tiangah zei kan ti lai recommendation kha ka tuah piak hna. Sihmanhsehlaw keimah zong nih ka ti peng ve mi hna cu Kawl holh ai cawhmi a tlawm te ko. Cucaah cun kan Baibal tu hrawm ko u. A thar nan leh a har tuk nan remh a har tuk tiah khan ka ti ve peng hna i atu ahcun anmah zong nih Baibal zong kha a dang tein tuah ti loin atu i kanmah nih kan neihmi Lai Baibal thiang hi LKB ka zong kan hrawm dih cang lai tiah biachahnak an tuah ve cang i cucu zei kan ti lai kar khat Lai cakong ah kan hlang cang kan ti lai cu i tukum i kan chung Baibal zong LKBK uk thong khat kan kuat ve hna i khatakhan anmah zong hi kan Baibal an hrawm lai. Cu khawh cun atu tiang ceihmi kan ceih cangmi kan ngeihmi cu sianginn zong ah anmah Lawngtlai myone pohpoh ahcun district pohpoh ahcun Laica bakin an ca vialte kha cawn dingin ceihmainak cu kan nei cang i anmah LKBK he cun ṭha tein tonnak kan nei cang i Pathian nih caan ram a siam si ahcun atu ṭha chung zong ah hin anmah cozah Laica lei a ruat khangtu he CAC kha tonnak neih ṭhan ding kan nei Laica kong ah. Atu ah hin media pawl zong kan si ah online in catial hi aho paoh nih ṭial khawh kan si cang tikah khan mu. Si. CACC nih Lai catial ning kum chiar te nan chuahmi khi um i. Si. Mah pawl khin teh zapi nih thei kho ding in zeitindah zeiti lam zawn in siloah nanmah catial ning cang te thei ding in zeitindah nan tuah kho tuah ding nan i timmi hna um maw? Mah cun CCC catial ning an hman khawhnak ding zong ah teh zei siaherh bia chim nan duhmi um? Si, mah hi CACC catial ning tein kan dihlak kan ṭial khawh nakhnga ding caah cun kan duh taktakmi a si i atu online ah hin zeitindah kha bantuk Lai cacawnnak le thiam khawhnak kan ngei lai timi kha Literature Secretary pa zong hi ka chimh lengmang i mah cun CACC kan website zong hi zei kan ti lai ṭhanchoter le nganter khi zuam ulaw cuka chung cu zeitindah mizapi nih an luh khawh lai i Lai carel ning Lai caṭial ning an thiam khawh lai timi kha biatak deuh in fakpi in na kan ruahpi hau tu hi ti hi ka chimh pengmi ka si. I an ka ti ve tawnmi cu kan i CAC kan hmanmi zei kan ti lai kan wifi hi a connection a der tuk tikah khan hi pawl hi kan duh ning in kan ti kho lo ti hi an ka chimhmi si caah atu zong cu a ṭhat khawh dah ding caah atu hi wifi kan ti ko lai cu a dang tein special in atu hi kan lak i atu hi kan van thok cuahmah kha si i a ṭhat khawh deuhnak le zei kan ti lai i a tlamtlin chinchin nak ding caah cun CAC nih kan i zuam cuahmah ko timi te kha langhter ka duh. Atu hi Falam ah khin kanmah Chin Baptist Convention um i Si. I mah ah khin teh CCC hi zeitindah nan i pehtlaih ning si? Rianṭuanṭinak hna nan ngei kho maw? Zeitindah CBC tang ah teh nan kal maw? Zeitindah nan i pehtlaih ning si timi te na kan chim kho hnga maw? Si, Chin Baptist Convention cu Laimi Baptist Khrihfabu dihlak kan zung ngan bik a si i CACC chungtel a simi association 16 le local church panga hi CBC a ṭha tein ai pehtlai dihmi an si ve ko. Cun CBC le CACC tu cu direct in pehtlaihnak kan nei lo. Direct in pehtlaihnak kan nei lo nain atu i ka von chim cangmi church school cawnnak kong he hna pehtlai cun a herh ahcun hmunkhat te ah meeting kan ṭhuṭi i hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi i kan i CACC hi holh le ca kong deuh kan kalpi tikah CBC zong kha zei kan ti lai a donhkhannak pakhat hmanh a um lo CBC rianṭuannak ah. Cun CBC zong nih kanmah kan member vialte kha CBC i an member cia an si ko caah khan kanmah zong nih CBC kha donhkhannak kan nei ve hna lo. Cun anmah zong nih hika hmun ah serem tein rian kan ṭuan ve tikah CBC zong nih khan zeihmanh kanmah kha hnahnawhnak an kan pe ve lo. I cucaah cun CBC zong amah le a dirhmun le a sining in rian a ṭuan ve i kanmah CAC zong kha kanmah kan le kan dirhmun le kan sining in rian a ṭuan ve mi zalong tein rian a ṭuan ve mi kan si ko ti kha a tawn tein fianter ka duh. Hi hi CACC hmailei rianṭuannak caah mu. Si. Zeitindah hika rak zotu ramchung ramleng ummi hna sinah biacah na duhmi le biachim na duhmi um maw? Si, a ṭha tuk ka duh ngaingai. I ramchung a ummi Khrihfabu dihlak zong nih hin zeibu zeibu ti loin CACC hi kan ta si ti hi theithiam dih hna selaw CACC ah i pehtlai ve hna selaw rian ṭuanṭi hna usih ti hi ka duh taktak. Cu bantuk cun ramleng a ummi Khrihfabu an dihlak in CACC hi kan miphun aiawh in rianṭuantu si i kanmah ta bak a si ti hi theithiam hna selaw CACC pehtlaihnak a tuah rih lomi Khrihfabu dihlak zong nih hin pehtlaihnak van tuah ve hna selaw rianṭuanṭi u selaw CACC hi a luan ciami caan nakin thaizing kiptu kan kal dingmi ah hin cun tampi rian a ṭuan kho lai i rian nganpi ṭuan kho lai. Tahchunhnak pakhat ka chim si ahcun atu ah cartoon project kan nei i Cartoon kan tuah tikah cartoon hi phaisa tam tuk a dih dingmi si. I cu cartoon tuahnak ding caah cun professional a thiam taktakmi cartoon tuah thiammi kha CAC nih lahkhah a pe kho ti lo. Lahkhah a pek khawh lo tikah cartoon ramdang ummi kan fale nih Laiholh tein cartoon an zoh i Laiholh an thiam khawh nakhnga ding caah tiah saduh kan thahmi pi kha kan kalpi kho ti lo. A ruang ramdang ummi kha cartoon tuah thiammi an si i dollar lahkhah pek ding si tikah CAC na pe kho ti lo. Kha vialte kha ramdang ummi vialte kan van bawmh sin awl tein lahkhah kan pek khawh lai i cartoon hi rianrang taktak in kan kalpi khawh lai. I chim ka duhmi cu hi CACC rianṭuanmi nak ah hin atu ah ramleng Khrihfabu 200 reng lo um lai tiah ka ruah, 200 hrawng um lai tiah ka ruah. Ramdang dihlak hi cu ahcun 42 lawng nih pehtlaihnak an kan pek tikah zeitluk tam nih dah pehtlaihnak an kan pek lo. Cun rianṭuan ṭinak ah hmunkhat te kan i funtom rih lo timi cu a hung fiang i cucaah cun ramchung ramleng Laiholh ai hrawmmi kan dihlak nih CACC ah pehtlaihnak kan tuah cio i hmunkhat te rian kan ṭuanṭi ahcun hinak let tampi in CACC hi rian a ṭuan kho lai ti hi ka saduhthah a si ve caah kan dihlak zei Khrihfabu zei Khrihfabu ti loin CACC ah rian ṭuanṭi ding hi kei nih sawmnak ka tuah pengmi cu a si. Bantuk caan ah pek ca kan i lawm tuk. Si kei zong hi bantukin Chinland Post nih CAC kan rianṭuannak tete kha halnak le mizapi sin i chimphuan khawhnak caan ṭha nan kan ngeihter caah hin Chinland Post cungah ka lung aa lawm tuk ve ti kha ka pumpak in CAC ai chim ka duh ve.